Hoy hice una receta de slime con jabón líquido para manos, y champú. No sé, cualquier marca pueden usar. Yo no sé de qué marca es este, pero bueno, lo usé, funciona. Bueno, lo dejé 2 horas en el refri el slime y ahora voy a ver. Les puedo mostrar. Lo dejé 24 horas para fermentar. Lo dejé 2 horas, no. Ay, espérenme. Bueno, así va quedando, pero no como que la tengo que dejar 24 horas, así que lo dejo 24 horas y después nos vemos. Chao, nos vemos en 24 horas cuando me levante. Adiós. Bueno chicos, acá lo dejé 24 horas, pero como que no se hizo, como que le falta algo, pero sí como que quiere agarrar, pero a la vez no. Tengo que dejarlo más tiempo para mí, o 24 horas más, o le agrego algo más a ver si funciona.